Icche janibatte jebonge Bhogoban Buddho ta bhikkhu songho mujungot ikko poddo phul degene dege hoi, hi holo? Namo Buddhaya. Bhogoban Buddho ekdinne tarar se jokke ta bhikkhu songhogunore ubodej der, se somoyot Bhogoban Buddho ikko poddo phul nigilene nigile, se poddo phuloloi degene dege bek sijjonore degeye. Te sot hiyo jone buji no paron sot, Bhogoban Buddho hitte poddo phulo degeye. Ekmatro buji pacche de bana Mohakossope. Te sot porobottidi bhikkhu songhogune buji no paron henettai Bhogoban Buddho se orthogan bujei di. Hotte, he bhikkhugon, ei poddo phullo hajorottun utponno, pani bidirettun utponno. Ei bijibo olode pani bidire hajoro sere elo, ei poddo phulo bijibo. Sottun olode ei poddo phullo utte. Tahole ei poddo phullo olode ami bekkune iyottun buji pari de hi, jotoi hajoro sere thok othoba jotoi olode pani bidire tar utponno ok, hajoro sere utponno ok, hintu te sob somoi panit baji baji thai, karon tar te olode sei poddo phullo hajorottun utponno oi nai porjonto te hintu pani ugure baji baji age. Thik sendokken ami ba hono ekku jat ba jatigoto bedabed no thebo, ami je hono borno othoba je hono Khotriyo ok ba othoba Sudro ok, Besya ok ba jikuno jati ok, te Bangal ok, Changma ok, Tibire ok, jidikken jat odo sat, ami tare mui ei je dhormogan procharito gorongor, se dhormoganot tara bhikkhu lab, bhikkhu probojja loi paribak, aro ei tara Buddho dhormogan, ortat mui je dhormogan prochar gorongor, tara se dhormogan loi paribak, ortat tara sen pale paribak. Karon ei poddo phullo dokken te hajorottun utponno, kintu tar kormo darai, tar kormo onujayi te olode te pani ugure age, te hajorottun nigille. Jikuno borno, jikuno jati ba jikuno iya, tara olode ei poddo phulo sanyen tara nijore nije sil, somadhi, progga, bhabona loi joni tara nijore nije utponno goronne, tahole tara ei poddo phulo sanyen gurinei tara ujjol oi paribak, tara gyan lab guri paribak. Thik sedokke gurinei Bhogoban Buddho ta bhikkhu songhogunore hoye. Ar ta bhikkhu songhogune buji pacchon. Te upasok upasika brindo, viewers, ami buji pari de Bhogoban Buddho hoyede hono jati, hono borno bedabed no gurinei, hono manjore hingsamulok no gurinei. Karon ecche jibe raja, helle sibe gorib oi pare. Helle jibe gorib, ecche sibe dhoni oi pare ba raja oi pare. Te senotte karore hingsa gorana uttom mongol noi, harore kroti sore hoda honnayo uttom mongol noi. Sob somoi somanota bab ragana. Te bekkunor mongol ok, Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddhottun prarthona gordongor. Idukken Buddho kahini sunibatte sele Sadhu Chakma nange channel-lo tumi subscribe gurinei rageba. Tomar poroborti video-t abar ikko video loi mui tomare toma idu dega ommi. Kintu toma idu ekkan onurot thebode, tumi more comment guri janei jeyo, ortat ami ba mui tomar hi hi video posondo oi ba hi hi video banele tomar gom lage Buddho sombonde, tumi more siyen comment guri janei jeyo. Juni mor hoda moddhe juni bhul truti thele, tahole